Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntu'ki si pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca toriolo, iya engkae napessu'e Lisa Ridwan Channel 65, tentunna baca-baca iya tapparelluangnge mamuare'ki mabbarakka ri seseta sininna tau engkae maneng marengkalinga. Jadi, sining silessurekku engkae maneng marengkalinga, ye mamuare'ki engka manekki napajaji akkattata minasatta lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de'gaga jaji silessureng nakko de'gaga metto teppe' lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu mappajajie sininna agaga monro lino, iyamitu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ga ulle, de'ga elo-elo'na maneng. Jadi, sining silessurekku engkae maneng marengkalinga, tapadeceng maneng parengkalingatta madeceng. Nasaba engka si pemeng lo pallebbangekki ri seseta iyasengnge baca-baca toriolo, iya pura memeng nappagguruang neneta riolo narapi makkukkue. Nasaba iya baca-bacae memeng engka metto manekku engka teppe', engka mappajaji, nasaba memeng pabbere memeng ye atanrangenna akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nangka yaseng baca-baca silessureng. Jadi, tapadecengi parengkalingatta madeceng, nasaba lo sipessu pe baca-bacae. Na tak lupa to ucapkan terima kasih buat silessurekku iya pura maneng subscribe atau sudah like, nabagekan toi, ye terima kasih maneng, mamuare'ki engka mua pammase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sining silessurekku engka maneng marengkalinga, sining sumpung ogiku, iya maneng engkae ri sininna pabbanua-pabbanuae de' ulle teppu seddi-seddi, terima kasih banyak. Jadi, addampeng toki maraja silessureng, nasaba iya baca-bacae memang untuk idi maneng, sifatnya umum, mega to makkutana kalau di magai pake wedding massilessureng, yang penting untuk ri madecengnge, mamuare mabbarakka ri seseta. Nanapuelo je pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi makkukkue silessureng baca-baca lo walakki si, iyanatu pajjappinna ku nakenna tela saulu atau peddi ulu. Nasaba makkukkue wettu serrangngi atau timo'i, jadi mega senna nakenna peddi ulu wita. Ya, mega to mallaui ri sining sumpu silessurekku mallaui keda maraga tosi bacana pabbura peddi ulu e, iyana silessureng. Jadi padeceng pahatta, parengkalingatta, mamuare nengka najeppuki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tosi baca-baca silessureng, nakko nakennai peddi ulu tauwe, makkeda tosi bacana, tapadeceng parengkalingatta madeceng. Makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Ulu lasa pole lasa, pole peddi lao ri nyamengnge, malaeka jappiko, Puang Allah Ta'ala pappajako. Rewe'no ri mulammu, mupada biasae, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyarne silessureng baca-bacana ku nakennaki peddi ulu. Jadi upakkolingi pemeng ciceng bacana silessureng, makkeda nakko nakennaki peddi ulu, makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Ulu lasa pole lasa, Pole peddi lao ri nyamengnge, malaeka jappiko, Puang Allah Ta'ala pappajako, rewe'na ri mulamu, mupada biasai barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyanaro silessureng tabaca nakku nakennaki peddi ulu, mamuare'i mabbarakka lao ridi maneng, nangka manekki pemeng sita pada pemengnge. Jadi, sikunaro kapang baca-baca diwalaki olo essoe, nasaba tasseddina namuni tu cedde ku mattukennami daripada liwe igana na de'gaga gunana. Jadi, sining sengkalinga, addampekki kasi maraja, nakku siku mi wedding walaki, nasaba tau biasami de'ga lebbi, de'gaga genne sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, silessurekku engka maneng marengkalinga, sikunaro kapang wedding lopa letturekki lao ridi maneng mamuare mabbarakka. Dan terima kasih maneng untuk support dan dukunganna untuk Lisa Ridwan Channel, na wedding menjadi lebih maju ke depan, dan tentunya saya ucapkan banyak terima kasih sininna maneng, engka maneng marengkalinga menonton, subscribe bagaikanna Lisa Ridwan Channel. Jadi, silessurekku, addampeng-dampeng toki maraja, nasaba ku engka tappasalada, addampekki maraja, nasaba tau biasami, de'gaga kasi elo, de'ga ulle sangadinna elo'na maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikunaro kapang, ku engka umur malampe siruntu'ki sipemeng ri acara tasawuf versi baca-baca. Engka to makkutana, manengka yasengngi tasawuf iyaro baca-bacae? Iyaro silessureng podakki mallempu, yasengnge tasawuf kan engka empat unsur. Engka yaseng syariat, hakikat, engka to tarekat, ma'rifat. Iyaro tarekat bahasa Arab, iyaro silessureng, tarekat itu artianna ku bahasa Indonesia laleng atau jalan. Jadi, yasengnge baca-baca kan laleng untuk pappaja lasae, berarti tarekat mappappaja untuk lasa. Jadi, iyaro silessureng jadi masuk laleng daftar tarekat. Nakko tarekat tu bahasa Ogi na bettuanna pole bahasa Arab e, laleng. Jadi, lalenna loki sehat, iye tapake dehe, nakko engka ma pappejeppu pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikunaro kapang silessureng ujelaskakki, jaji mamuare'ki iyaro makkutanae biasa makkeda, aga yaseng wedding tama tasawuf memang, karena memang dia masuk di dalam daftar tarekat. Jadi, kunaro kapang silessureng wedding lo paletturekki, lebbina kuranna, taddampekki maraja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.